Abelia famoana malor soifua manuia fatonu tofa malor soifua manuia malor lange ma o le ponga leo kako YouTube sorry wa expensive ko suafa wa expensive ko suafa sorry Amelia famoana o sa'i mai ase i Rosalia Lafonga malo sai fo manuia malo le tawata malo fo lau manuia fo i nei fo yaso Loretta malo se fo kamasa o i wo mai malo so se fulu tasi merita o fea na e tau te mafuta mai ai a ua tā fo se fia ia o tau ka fo se fia ia o ko o lea ua ke arkolu i lea uli a matou nei Malaka i Malaysia te tau whakoawhi ala le a inga hello let's faongo di maiva whakoawhi ala le mako a inga makua apiu sa musumar whasoale holiday le ia kaimingi makua apiu sa musumar whasoale holiday kasi male awhawai asole holiday e mako ia ole makua i moe ai kaua ia lele whakoa mai wa ai ai ke are la afarkodu ale whakoawhi ala le malor soifua manuia malor lange malor whalau manuia i le paia malmanu si o tāteo watu pele o Samoa mainga aua e ke fia poko aua e ke fia poko ia ai oso e fia kenge le lei mai i le afoi i le Samoa Observer o eres kakare la ver numero van ka me kera o kai kofi fano alelo to good life Anna Peletti ma roso i foman via faftai ma mai nei foi vai ngole uli mai Malaka i Malaysia e fataro fatu mus marfasoa Brisbane, Australia, yes! Ile nei vai ole uli ya fatu ana fai mai foi fanungan leihi nga fa la po ale kuson mele e ala mai koe moi abuse le holiday ya angisi me fai fa pinga koma umanga ko ke oe pinga koma umanga ko ke fa pinga koma umanga fatalo fatu al pa ia malo se tato watu nu pele Samoa the poet is sad but heartbreaking. Yes, exactly. Ai ea e tā ua e whaistato whaasoa nei aso ei maka upu onga ta upu mta utia ta onka whaasoa koe e kongia koe ia mea musumar whaasoa ma lo tuangane musa lo whaatu from San Francisco 12:30 p.m. or a.m. from Australia. Oi, Jacinta o leango manga oe e afoi e lau aku le whamarianga o le aso soifua ai se whatarofa tupa ia malu se tātou tinu pele Samoa i ona tupu mana o topa ia moto malu e le o se ngangana musu mal whaasoa nei sala se ngangana ona tau whaitau ina e leo tau au na whatau wa ai malor soifua manuia malor whalau manuia ia mai lava i Samoa so le ka se ko kele o ka ko aulango mai Samoa o e fo o sa kaua ka mai ke o le papa
o le Kongo. Ia malolo soifua manuia e o foi tutuila ia Amerika Alaska. O kere koe fia vaai a kuai lau kamale fai mai le kau whaalili me kia o fai mai. Sawe ai sau sa mangi ngei. Sawe ai sau sa mangi ngei Alaska a vai ku au sa mangi. Ku au sa mangi. Ai maroso i fu manuia alo fatele atu mo o to umala tamama tina matua. Mangai ai on makarwanga mase tasi fo yo manisi fo yo o womata to pa angai pon po. Mai soli. Ola ulo miki mala ko inga makua ile misia ilu ma TV ia era ngona le nganga o le fafatai era ngona le nganga o le fafatai ona ole mana ia ole au nanga ia matau tua fo ia se to watali. Malaysian usually use Malay but sometimes they use English. Yeah. Malaysia, selamat datang. Saya nama saya Mussolini ya tentang ini Malangka Malaysia esko farongo fa Malaysia lau kama au ko ke amu mai ke mua ona memori atu ia fa manuianga ole aso soifua ya mai ise tua fina ya Jacinta Vaitoe ele o maua le ia details o le mai o longa granddaughter. Today o ngafi to ailona sfulu male iwa tau sanga mai Melbourne i Australia. Jacinta Vaitoe vai lo ke fa mau o mai na ka komia familia tu ia la soifua seu granddaughter sulima tau sanga ia kere lopo ngafi po ngei alo fale tua ma sana ko ponis tau sanga stele seu granddaughter ia uska seu le usika ia me piko sidinka alo stai me sidinka ia fa stai fo ia ma o nanga ia male tau tua asito tuangane Jacinta Vaitoe whaftaitele happy birthday ko mga ove usu aku spesi. Malaysian usually use Malay but sometimes they use English. Yes Sfulu marfitu tau sanga i tonu nei Malaysia na akol was fukau sanga I hope you're from Malaysia. Hello, brother Moose. Come on, Sharks. Yes, my man. Sharks 05. Maroso i fuman via malole tawatai. Fafitai tele toma futamai. Ya, pea na ofayatu. Ole umai atu le famanuang ole soifua ole granddaughter asituafina ya Jacinta. Ya, malo fafitai. Happy birthday. 15 tau sanga i le so alo fale tua fa poponis tau sanga stele i lo soifua tupuai au falon ka uska ole me piko sida pesa ka ko falon ka ya soya alea vakuale Baya malu ole ainga salvi atau sungai fafenga inga tau langi malol soifua manuia malole onsai malota watai e fatau va alava si tau au na mase au nanga ai le te tai ngale kia ula o to mangai o makaranga po manisio momol ave foi le nei ava no rapitoa e momol e toelo faanga le uso ya Ron Hellesau Jeler tau tua le foialo se tato tunu i tono New Zealand. O le development o le lakapi tonu o North Hapa. Everyone please double tap the screen. Whawhetai te le lava Shara bin or whatsoever.
Oh, you're welcome, Jacinta. Welcome back. Yeah, fast time. I'm very sorry. Waya kufa mang yang osio krentora. Ai olea vai lo ke kang wa keu fadele. Oh, keu fadele. Ya nai ya faman ya tira soifu osio krentora sulima tausanga ya alofa tele atu mamoli atu alofa anga isio krentora Maya mus malvaso e nei malaka i Malaysia. Ai, ole a se e ka kosa. Ele umi ska ko faso. Matango fiele e fatata noanga al pa ia mal malu tu stala Samoa. Malana fionga al palmia nei aso. O ka se aulele beautiful ia fa. Oi, alofa aku no uso ya Ron Heleso, mana ia ta noanga na po, whawhetai tele mo apopo inga, whawhetai tele fo i lauti mai malau soani mai si o uso, i tau whainga vai au lea ma futa tua i nei Malaysia, mana ia tele le sao fo i o lea fo i alo lea tunu i tūlanga o lea tina inga o le ta alonga laka pi te tonu o North Harbour, ma kangofi. Ya, ngofo ngi koe mafau ya so yo kaka ai ngai i ko nga fo fa koe fo ai ese ko nga fo o a fo o ma futa mai ya e maka ngofi ya lo ka langa ko ngofo ngai ko nga fo ya ke o ke les ka ko kala ai e am ka o ka wi fa ftai le fa so mai le uso ya Ron Heleso la pule lea ma lo fa so tele foi ta ma ainga fa ale ma fa tu langa le tina ina o lo langa o ma lo wanga o langa tau ma fai I tu langa in me kongo ale ka sports o ka se ke ko ki a ko le fa pe lima I kula makara ngo e maraka po e mangaya langa share mana ia lon finangalo oka keilo wasuya I foilo ma fau I le tūlanga lea tau whai ese tato whainga malo I le atina ino laka pitono sa tato atinu e moni le reimfa mauni le finangalo le uso ya o le ale kangola o le lalau. What language is it? Oh, this is Samoan. This is Samoan language. Now, this is Samoan, like Samoan from Malaysia. You know, I'm sorry. Why doesn't it sound like English? Yeah, definitely it's not English. It's a Samoan language. Sorry. Tata wo mai le tatu whasoa I le tūlanga o le whatata noanga malana fionga I le palemia I le nei aso. Ma ngai ia ma pua I o maka koko ale lei. Matango fie fesili a tustala. E kasi al puskala e se lo fie ai. O te lei loa ia e se tau fina ngana. Awa, e kasi al puskala e se lo fie ai. You know why? Because tusa lava pe e iai tūlanga whaporki ki pat her commitment every time I attend I le whatata noanga me le fionga panmia o si teine lea kele ia kalaka ko ia you know e se tangata mala tō whinangan aus kenge lea mativitas e le kai I highly respect her ma o ke whaaloalo kele ilanga commitment every time e kele a ia lau vaenga ia so sola le fia karangoa ma lau ngawhionga panmia ai o le pesta lea panmia ia si tina lea ia o le tivitas ma ngai fo ia le whatinoina na fasili ma na ia na whingalo I also mai lo marka ko kengi lau friend also mai lo mala friend o le mea leka o le alualuai o le alualuai e pingi mai anga mei kua nga sau lea
whamakasala mō, ma pe e sau pe fia whaari ari rong kau lui la whiango. Kasi ala wa ai body language, the language, i la wa ai, mai ngā, vai, ngā le mapungi o ro nguku pau ngā, o la kala le whea kia oi. O la kala le whea kia oi le oso mai e ies kenge leo TV tasiwe mai, oi ra koa walu rea, ala so, ala ngofo whakasi mai ngā. Ese le whaaloalo le awhionga i le pāle mia o Samoa, i le la tau wāwhianga iai ma le autistala Samoa, i la ua ai. O ke le iroa pe sa whai mua e se pāle mia, e o ia kui le epa, na o tau sinsile le, a ia ingi fisiri whaavalea kuskala ia kui le epa, e kasi a kala kui le epa. It's a stupid question. Awa ke whai mai koe ngā fisiri whaavalea whapenga, you know, even na o tau mori mau le i le whainga o fisiri al whawhingelo mainga. Leo alu aku mamoli aku manga onga Samoa observa i tonu e whaatantano anga mrana whionga al palmia. Mo ia. Ke lola o karasawa? Sole. O ke rei ropara koe ngā kala e whai. A le meo ke whawhikai ai. O le meo ke whawhikai ai. O le tali mai ala na whionga al palmia. Matango whiara tali tūranga whaaloalo. E le whaalonga langu langa whionga al palmia. Ki ngā ngongai do. O le skakale le la vera o kei koa walu, kei koa whiku. O le sili whaavalvalea le ngā sau ma mainga whai mai. Alea, te whasta wala i lau whionga al palmia ai i la o tausi sila iai i le Samoa Observer. O ke ofo i le ngeka ngaka i le ese whai ai. Mara sau whai mai koe ngā whasini wha vale valea whapenga. Ia, ka ilo i ese tauwhina ngana. A o lau kala i e whaksoli. O ke ofo ka kalo mai ngā leo so mai whai i koe ngā whasini whapengi. Who the hell is she as I will represent the Samoa Observer i le whaatantanoanga mai whero ingala malanga whionga palmi. Mo ia lau kala. Who the hell is she as I will mai represent mai ia Samoa Observer? Ua lau i loa e Samoa a koa le mawhauwhau. Ale Observer le iai kaiminge. Wale iai se anganga, wale se mawhauwhau o se tualalo mas whaaloalo. Wale eise anganga, ia, nā tā so whafonga o mai sau noanga na whionga palmia. Tāno whai i lana whionga. Lana whionga sa amataina o mai le Samoa Observer. Ai laku ngei whawhinge whai aku ngei whesini whaavarvalea whai mai. Whasta walo lau o whionga. Ai eise tūlanga fo le whamangalo le Samoa Observer. Soli. Awe mo ina ukala kere i loa se tofina ngana. Ai laku nge ngaka o mainga. Anga whaapea kuila epa le pingi e koe whesina whingenia. E kasi aka laku le epa. E re sau whi au ke sau ai fua whai mai mea la Observer. You know, pe aka ko whika whan mawhau iai. E re sau whi au. Ma o lau whesiri, e whaavarwhalea. O le ale kani e le whionga palmia, kani i le tūlanga o le whaanoalo. Ai oso mai whai mai. Te whatau alo lau o whionga palmia. I le tūlanga le Observer pe iese. Sole, ia e whai aku le mawhauwhau. E whai aku le mawhauwhau. Ai o maingi ka ngaka whai mai koe ngā whesiri whawarwha. So, seri, mai ngā, aua. Eke o oere ka ngaka ngumera kasi. Neo whai aku lau kala ia oere mai ngā. O oere ka ngaka ngumera kasi e ke alu whai mai au kuskusinga le mawhauwhau whaasanga i le whionga palmia. O fia o wa ai aku e sa whai mai rumai ngā se rua wheroa i marpalmia. Mo ia. O le arka le palmia ia lau, wai vai ai.
E iai se pale mia whapengei I Kongo Samoa. E whaile le mawhauwhau o le whawhinge ngei. Le whawhinge ane alo ke ika ia. A le ale tali na fionga le palmia. Lau a fionga ni lo mai awa. Whalo alo. Lau a fionga ni lo mai awa ia. Wani mea. Mai vai. E whawhewhea o ngos. Alu whai vai ang kala le mawhauwhau runga le Facebook. Alu whai ang kala le mawhauwhau runga le Facebook. Ok, ofo nge whawhinge le maa. Ile, sorry, e kaunga awal ko kuskala. E kaunga awal ko kuskala. O oval le mawhauwhau. O le maa. E sau. Whawhesa nga I mana fionga la au le mani toa. A o iar ka ngaka ngume na kasi. Ile whaia upu le mawhauwhau. Ile fionga il palmi. Whasa nga kau. Ile whai ngā malo. Ko si sila ia. Ai sau ma le whai, le ese whai, ai whai mai, e represent mai, ia sa mo observa whai mai, pole a, te whātau ana lo fionga palmia. Sole, o iwa ka uloa I whapea sole, sa o a sole, ele anga le ulu. E whawewhea o a sau represent, o longa winga, o ka ngaka ngei, o le whaia uma mea ia, kala leanga o whauwhanga loko leanga. Marka ngaka leo makai o le misio. Mo ia. Wo mai whai ngei whauwhanga whapea. Mai ngā anu e le whai pale mia pole a song finga. Boi. Ia kau ma le fionga pale mia ri. E ongo sai le lako le ma whauwhau. E ongo sai le lako le ma whauwhau. Ai sau le whawhinge ne whai mai pe. Te whatau ora lo fionga whamanga lula kuselu. Sole, o ke ofo ngai whawhinga. Ile iai e songa whai ai e sau whai skala whapea. I luma o le fionga palimia. Ka ilo iai sau tau whina ngalo ta ilo iai I sau tau moli mau aku. Ile oso mai. Ia, wa aina iai. Oso mai lo mai ngā whai mai. Ia, kere kauale whai o Iran ma. O ke longai awhia o mai ka kohi e sodi. Sole a sere mo ina kala fa sole ngat ka mai kikia le ya o ngai fai ko inga sini va pe o so mai fai mai e se afianga o sa mo I le tulanga le ke lona para sawa ngo fa kali ya kasia kali la fionga le la ule mali ko ia me ko nga fa ko fa nga ko poa man ko ma mo man ko mo se kele ia wala de la ko filosofi mai ngai fai mai fe sili fa barvalea va pe a ole mea nga pisa wai ma pese wai la nga fionga I la ule mali ko. Fafangan ko mo. Fafangan ko po amang ko povi. O me kupu mai. Kau ke le ko e fa moe ya kungo I fafa. Wai vai oso le mai oso mai manga fsili fai mai. Ricky John mano so I fua manuia sole. E whamalulu atu pa ia tō marua wā bēra rurunga ai se kopea ko whasoa o le mea rā ngā renga whai ka ngei oi o mainga o whea sorry ok ofwa mā ngai ai o le whesilia skengelea mai le TV tas a whai mai o ai da lau ko valunga le la vea mai lau lisi. Pano ai. O ai da lau ko valunga nga ko sila le ko va fonga. Na lau fionga li mai ava. Ele ku mau la loinga la fionga lau del mari ko. Le swafa ia e fa fingelo mai. Ale pumongia waka ubalea kangaka ka ubalea swafa ya wakwa le fifa dia nganga makua ko sila le il saunga la fionga la maya o rua mariro maya ko nga ko ke afia umaya you know kangaka e mamao tofa kele yo maka upulei safa so tonu le datina ina se tato ele yo o sa kala kulanga nga ele yo o sa kala kulanga nga
pau le mea whawhetai o le o tatou silsilam tatou mali mau atu i le awhionga parimia ai. E mamau lana sila sila. Oka. E mamau sila la awhionga parimia. Mo ia. Ma ua kele anga fufuanga whakakikia. I lana sila mamau e manui ai so tatou atunu. Mo ia la ukara whapea. Am ia Samoa. Am ia Samoa. Wa mau mesta to parimia no famoni. Mau mesta ia oso aku fai aku ko inga ia. Ele kele sa ukala. Ona nafi sa o whaalongolongo ko a eka ka ngofu masen mai kia ule kilipile o le lui le nga lui e ka ngakar nge yo ai foi o puloko lui ia langa fionga i le whaipule o sa whata tulo lava pa ia malura na fionga ia tu ia makua yo aka aso makua yo aka wa yele meanga ka o le waika ka maro puroku ele kongia kwa nga fesili ka faleanga ya tu ya kali mai ala fianga ya tu ya e kali mai ya ile mea lai kongolongoro wa ka ma fai ka lo puroku e faleanga le se fulmurianga mangkua foi o le kala ka lo puroku le nga fai lenga ia kua ia ila fionga ale la union mali kua o la union mali kua lenga faia le fofuanga lea nga e avenga le lua afe i le tumalo au le balu afe e ave e vai matanga ruenga le tumalo ele i ai se me fape nga la aulinga faia o inga faia o fia me o te langona laiko ke mon mauma ya o inga faia o fia me ma lo lava le soifua manuia loku ayu oka koi ko akele peteru vai subscribe ka ko channel subscribe ka ko channel afa pe o le te mafuta mai e kele subscribe ya o le tu ala lo asito watali subscribe ngat kiriki e fuli e de fa pe le scoop ngat kilik kia subscribe kilik ki man notification ngale uma ava pe ke subscribe pa mi yo subscribe for ya ko le tu langa na le o le sasai fo ka kang yo puloku lang fai ngamakua ka ma fai lava puloku e fai se awala tolitalo fai ya tu lo lava pa yaman malo so fai ale ota wa mai tau watu rungo o le Facebook wo va ko kaule mau le afala ka maso the only thing that is wrong is that Tuya should not exactly accept the title Salah exactly very right fatonu tofa sale kakawa ya Tuya ona fa aleo le swafa Salah leanga o lewa umanga fai e whakanga lainga mo i le whaftai whamanatu mai langa o ke mai kau amo whanonga ia lawa fionga sala which is absolutely wrong sa le ka kau o nga whai tu ia se sa ole sa kau whapea kangaka whapea kangaka exactly thank you very much ole kau mawhai ar ka ngaka lea o ka ngaka e su ia kuale fionga ia tu ia whaisi au wala ia kau whaaleanga ia le fionga panmia au ke whawhikai ia tu ia o langa respond professional kalisa o maya o larkala kuya o ke le whaalongo panmia o whaisangkala whapenga Wai ai e faufaunga le whai kakaro ka keino mo irau kanaro whai anu. E ia inga ia uo ngā vidi mea ngā hānu fo ia ngā pō makara ngoa e a winga whai makara ngoa ngai ngi sira. Whai mai o whiu asu e sole me ngofoi. O whiu asu e me ngofoi ka ngaka
on me mo ia wa kaunga ia nga fo ia le finga le fionga ia le oka wa kau le ka ola wa popo inga ia mau per to vai aua le kakongsa i ngai ke ua ele avea le tau le fia ma tau le fa you know ma mea lako wang salai fua ia ma ve mele ia o melo fai pui ia mo ia makarangoa ma se uso mai ngai sila fe mai soke ele sa uso la frena fa ola wa fa kuang fa aua la fa ko on sa na ngor kama wa ma i ngai ke ua a fia wai fu o ko ia mar ko lu mangai kadua ngai kami ku wai lima o le kula fong o la wa uma o ka penga ia ilanga fia ngat palmia ia lava ko on sa mai ole mo ke su ere ira mo ya mai ole mo ke su ere ira ma ko ai facial me pe fa lava ko on sa abo ko ke ngau ia fia i fu o ko ia ngai fai ko fa ngau pe fia kau sanga pe fa pe e kasi sau po pe kasi sau po ya puloku fa ko fo o se apo inga ia musmal fa so a fa pe fo i o fa fonga mai ngai o so yang makarang po fa le ko fa ko mus lava le onsai au le ku ai pe ku ai di markula fongo au ngau fua wai e mai mau ai fua ko ola ngai ko pui ngai ni sila ai se fe ia pulo fa mai fo e fa pele nyana ngai a fa pele tu sem to fina ngano ia o lau tu alalo ia mus mal fa so lava ia wai se si ale se ko ngo foma ai va ai sa wali ngai mar nga fai mai wa pe wa ken si la fionga fai puli that doesn't make sense ala fionga fai puli ai fai yakwa fai puli o ke le fa longo o sa no la fionga parmia il mere o ke le fa longo sa no la fionga parmia ai oso mar malo fai mai olo na wingala wa misi oile sa no ngal palmira fai kau ma fai ngai kangaka e momongo aku anga me pepelo e fa le anga kamali anga la fionga le ile fai puli mo ya kas ya kala fai puli o ke le fa longo sa ngole fionga palmira kalo fai ila ua ia mwa pia talo fai la fionga fai pule o lo tau tala la vaia ila mi tonu a o lo ka mo fai sa kangi e kau fa leanga ma fai au wala e fa leanga ila fionga palmi kas ya kala o ke fa fe kai ya kula fionga ya tuya e kas ya kala malo e sa o be patient because evil will be patient. Who knows, Canada may be elsewhere in New Zealand, not Auckland anymore. Only don't waste your life. Exactly. Ola foi tu ala lo lea sa faya tu ia ava peo koe fa fonga mai ngai au friends. Mo ia langa wat e a winga le lea ngai o faya makarangonga ngai uso ngai friend i ngai ni sila foi mai feel was kasi ala ukala fea vai o uso aua le mai maua fualo kaimi pau al me fafkai o le kako kuu i lima tu la fono aua le aveanga mea ma mea o le a mai maua i fualo kaimi ia o siau whanau o siau tō lua moe vai ai ile faukua ma le hapapua ia skoka mai kikia e ika kuingi e ava vau ka pea ka fia mau waku inga ia ai pingiso but behind the scene ai lo loko fa pea ka ko ma fau foi ile tato pua la fo
le pui nga foi tatou au foi ka ngau fa pe o ka langa o le skai le sa mai pulo o le mea ka o le desperation wa desperate na ka malo wa le ai so ma fa wola ko kasi awal wako akusa o le melo vai wa maria pulo wa fa pui ai le kai se mau ala fa pe le ora wali ai oi fo oli mongi ma sai de ha so maya wa so maya a fa ko fo fa ko fo o ke fa ve kai ai fai pule o sa fata ilonga ilonga to fa mau ngai ka kali malu o le sawar ka fa le nga nga fai okay la ngongar nga ko si dai ngokang ko kulungan Facebook waku kali fai pule I also mark maro that's nonsense it doesn't make sense to me o fa oi fe ya pulo mo ya fa oi fe ya pulo le ar waika ka malo wale kau le mele nga oi ai sea ese a fai ayo kanga oi makaka kau fa wadia ya male fionga fai pule pingi sa o kwa langa lenga kau mafai ai fai se mea i kau faleanga ia oi nga fai kala o puloku nga fai kala fai mai ia ola aule mali ko lenga fo lenga fai kala ngale lua afe 2 milionga ngale 2 milionga ave ya safak au le 2 milionga vai i makanga luenga la kala la fionga le fai pule o ke le fa longo skala fa penga o ke le fa longo skala fa penga pau le mea le nga kupu o nga faia o fia me nga omi maka afa nga faia le winga le ma fau le winga le alofa ya sa faka ai ku wa ele fionga le palmi ua sunga ya la le maliko o nga faia kalanga o fia me o ai foi le ngo lau kimia 2 milionga ave ya safaka al 2 milionga o e fai fufuanga al malo ko si sila sa mo o le ala fa mangingo le fionga par miangi sila o se 4 milionga ya le foi nga sa o ai langa fionga par le fai pule o ai foi safaka o se 4 milionga ya 4 milionga safaka le nga fa mangingo fai mai ia o le o mai anga nga sau no le fionga pania o ai nga suia il faiuma o le susunga ile la auli ale mali toa nga sui el susunga la auli mali toa mangkua fo ile fakar ko nga le nga sau ngoa mai ala nga fionga minska kupi le kakopuling sesi ana rosa molio le or kupia yor kupia safaka or se full milionga e alu uma ya safaka ele fa pe e 2 milion no nga makwai fire kami nga kong ala me nga fai fia me 2 milionga safaka 2 milionga e vai i makanga ruenga kai kasiri kuma fai nga pi o nga lan me fa sao e langa fionga ile palmia nako no ale nga sa ngoa ya le sungale na fionga fai pule sa faka o ke le fa longo skala fa penga paule melo ke fa longo e sa nonga la fionga palmia o le fu milionga ya o se fulu milionga asa faka au ke le longo se kala ilanga fionga palmia e 2 milionga sa faka e 2 milionga no ai kau mafai ka ngakan ngai o puroku e su sofa kua makau mafai e fai se mea e fale yangai le fionga ile palmia ko sin shida ya sapo ia walakar kaim ila wa ya va ai walakar kaim os kako kamo prots lau kamo pong yang wong lau kamo pong yang wong
Chris Charles, malo soifua manuia, tole. Fia mi, ai tenis. Ese voi sau alau kamo Chris Charles ngai pori. Fa tonu tofa. No one must be tempted by the sin of. Yes. Sa olek. Mana ya tofi nungano. Ole tūlanga lana, ole o kako ngā o tō malimau wina, ia ele oso ko fo e ka ngi ai fo. O mainga, ole mea ke o fwai le mang e whawhingi. La ka o whawhingi e ngi kinki ki mo mi mimi. Kama immense. O ke o fo le ma, le la ko whaianga sidi whaawara lea whapela ngā whionga mali I lau le maniko. A o ngā ia ka ngaka alu whai kuskusinga. Whai kuskusinga le ma whau mai lunga Facebook. Whai koe lau kala. Sole, o ngei ka ngaka whape ngei sole. E sa o e kala whiangare. Ta inoi. Whai koe fo. Whai koe fo. Ole tau mawhainga lea e tātou te mori mauina tono tātou aia. Ia, ai mai se lava, ia. Tu aia lava, ia nei tātou tangata anu. A tātou lea e a foi. Ai tau malele. Tātou lea ai tau malele atu I so se tu e fio lea tunu. I la tātou mai tau, ma la tātou mori mau aia. I le tau mawhainga ala na susunga I le lau le male atua. Ia, pora na fionga panmia. Marka peneta. E whai mea uma I le amio tonu. Mo ia. Wha sao uma mea awari ia nga whai. Nanga. O ke moli maua uia. I le kaimi saku la I mai ai ia kule epa. Ea vea ma tata I fono o laka pisa mo o te moli maua uia nga makara ngoaila anga po masi tama ia po si uso fo ia Ron Halliso te lelo na sao le atina ina laka pitonu o no hapa ma ngai o langa fasoa ma ngai langa fasoa ma nai le fasoa ina mai rona mala malamba I au wala e te tau ona matua I koe wha mausa li ai le koe sau lunga kako mausa mo mo ia koe sau lunga kako mausa mo ia e le tele sau tala I ranga recommendation malona fina ngalo I le tūlanga e te tau ona ma ngai ia yeso ia ua ia whapea ma naya o onga ia o maua mai le uso ia Ron Halliso oka mo ia e faisi e matua ia siuso matua siuso e tau ma naya langa popo inga ia nga proposal langa ne fa mai e mai langa recommendation e kia o mai e na mera fifa kia oi fa develop ai ia le kaunga faise connection sa moa ma Malaysia e ka ua I foi oi vaku well ele kau I fai ai on mako kodisi ele kau fai ai mako kodisi because ever ai le principle on the negative side negative side va pia we think kau kamaiki ai vaku whaka alo male au sa moa o langi kingo ia o tūlanga whapena tūlanga whapena I le latina ina I o tāleni ai I le tūlanga le uto e sau noa mai era na fionga palmia I le latina ina te tolaka pi o au karokalo au ia whapea whai se yungi fau o le asto fina ngalo o uia o manga o e whaise yungi fo. Kele I o mea loke ngofo ma. Kele mea li poki mai le lakpisa mo loke ngofo ma. Ai lem whaingo kau kalai. Langa o ke alofa ia. Ke ua masua ko sa ukala. But o la ua wa ai ka koe yung laka pi makuai.
E ai se kasi o whasalau mai Samoa last week. Mai Keironimus. Ngole piki meso kali e kaole maris. Ngolo ke piki meso kali iu kai ngai ko ngai makole iu ile afo. Le officio le Jolly. Okay, wa. La fai la ko ice puff. Wa pei olo pala pua al me ngai fai ice puff. E fai ole pala pala. Fai a koi fo. Mo ia. Pala pala. Fai. Ya. Mo ia. Ele. Kailo ia. Okay, ofo ia ngai ka ngakai ngofo kongo la ka bisa mo. Ile mawhai o ngā lako whaia o ngi mea whaapea I alo mawhanau o le tunu. Ele kea, ale kongia kong pea lalo pala, whai mai ke loa ni mus, ngā lako piki me lo kari. Au ke alaku lai whai lako ice puff, a e wa ai I ai le mea whai ice puff. Wea, jore. Makau kia. Olo ke whai aksa o ai ala uia kala, e mea ngā wa ai masila sila I ai nai mātua ngā wako e piki mai na ko whanga. Mo ia. Ka ngaka umanga I'm a student bro. Chris Charles. Oh, you're still a student. Oh, lo fia student ia. Ole fia student ia lau kamo ia. Mai ka student fa kasi ko em ka. Ol mea ngā reku. Kele a mea lo kei loi kongora ko yung lakpi. Ai. Whain kā yang kau kala koe ungu. Nā ngā. Se iai as kaimi. Se iai lava se kaimi e pingi aku ai. Ia. O akua ia ma lou loko ko kasi. Kalo sia ai a se tō whā e lana fionga le palemia, ko e whaiska ko yungi fo. O mea ma mai uma ia ngā, o mea ma mai uma ia, ua, bole koe ngā, aua ka koe pispisi ai, kia I ngā lak pisa ma, whaiska ko yungi laka pi fo, Samoan Rugby Union ko e wha fo I mai kako, kat ka, sa kaulo, sa taulo ole wha vai le tua Samoa. Koe wha fo I mai? Lea whaina maa ua e se tasi o Fesili Nisa Tusala. Matango fia, ia, e reisa o kala. Matango fia, ia, silin fina ngalo Tusala e tusa ai mafufuanga le lakpi Samoa. Ale atkala la fionga palmia. Kilia mana walira ale ai. Afa au di ko ala ko lako. Ole waska pengal fa nga malo e fa kako yung lakpi fo. O ke kakalo a uia. Pingin kako yung lakpi fo. Mo iya. Pingin kako yung lakpi fo. Ko fa fo I man kako loko. Ngami mika sa mo ole afa vai le tu sa mo. Kia inga ke wila. E ai nga ke wila. E ai ngā ke wila no wha au lai e ai ngā ke wila wha koe fo o le asto fina ngalo wha koe fo don't worry, the new union of Samoa is here. Yes, Punau Tala, yes. Ngā ave foi lau ke roa, man maadi e ro aisi anga poa, aisi pupu la o whea. O rea sau sila iai lau sunga, Ron Halaso. O rea sau sila iai la tina e kakola kapila iai, tato wa ais full lima, o le tato o fitu, vai, mo I lau kala. E sui lo le yung la kapia Samoa Rugby Union, o palai doa kai kofi. Mo ia. O palai loa o ke finau o ke alu whaia o kai koa viku. O lau, you know, my o lau dream mai ia ia
okay, mga I had to give back to the community, I had to give back to the Samoa Rugby Union. But in terms of the 15, no. All the sevens, I'm more than, I karusia ia. Tatou tatalo, mo tatou tarusia, po le asa fuhanga awa pia, ia, pea no whai atu. So se taimia e whaasoa tuai mus, mal whaasoa. O ke le whakonginga lana fionga il palmia. E le esa ua ia meanga, o ke le fia poko kulanga nga, ai awa pia, e isfufuanga, sui Samoa Rugby Union, sui kakoloko. Ko aquel le yo o afo alo le tunu e anga vaa i le tatuaina sa tunu e sa o arsa unga fionga palmia le faianga le la. Where are we? Where are we? We are nowhere to be seen. We are nowhere to be seen. Kako ba ai ile ko langa piko si le wake ya wale qualify ile World Rugby 7 Series. Asia ole corrupt le kupu kongo la pisa mo. La faya ya la ukala ile CEO le to low level pa ia se uso. Ele arlo ala ukala. To low level se uso le CEO ngai la pisa mo. Ele ano la ukala but wa kakau boyo ngai RS mo ia. Mo ia. Wa kau ngai RS fa se kuangan fa si me we. Ele fa pensa ngo foi que era que ngo foi le são algo ngai fa ia. Mo ilava. E pe ngo fa ia ku o te fato ese mo fa malulu watu. Ai e fai sa o kuala ukala langa o loke iloa ka ke masangi o le tatou maftanga e le kai ia e o foi i le sunga i le whaiaonga tatou fitu lana fionga ia matamua le anga o le kaliki o lo kama i mea kaula kapi whawhai lele mai si o kama o la ua kala whaku i le CEO whase kuangan la paranga a e loe ke le mawhaia ngaruenga aru ese mo ia lau kala o ke le whapeo whai aku whapeo ke la ku ki fie CEO you know o ke le whapeo whai aku whapeo ke la ku fie CEO no o ke alofa le uso ma o ke mamlama le uso you know very much ele le kere fo in ma ko fa nga wo ma le uso ai fa ya ku sa o a mus mal fa so kai mi nge wa ka wa ese mo ya a ese suijes ele se ngo fo fa ka va valer ka ko ai ele se ngo fo fa ka va valer ka ko ai nga la ko su engi me e ke kaukua i le akungu. E ke kaukua i le akungu mo se le lei o le akungu. Ai le whape ke loa koe su e ngeu me ngā. No. Pei ango whai aku ki ngaka ko masangi, wawa laka ka ko mawhkanga, e o si o ka ma, ane wo whai aku sa orka la musman whasoa, alwese. Lava ngā. Awe rawa ngoses, ka ngaka ngake mawhai anga ruenga. O ke whako ese aku mo whamaruru aku. Ke o kafkau ia pia ka mi kena koe Samoa, e ngofo makongi au spopoulia. Ke o ngofo makongi au spopoulia, ke ia alwhai mai, pingi rore li ngale ngofo mwhai o kala. No, I'm talking straight up. Pai sa o kala, o le mea kau, o ngā whai ka kou, pe a kako sila fiale. Ele mangia era ku mo ya a ko loa a vai a kwa e o ki rau kau kua kau se vai a mai se si e mawhaia ngā luenga ko a kele ka ngaka ole a kungu
ele onge ka ngaka Samoa le mea lea o ke kakalo ko ia i langa fionga i le palemia sui le kako yungi laka pi nanga i sea o mea o re koko kako fiola e aka kou o le mea lea o lea o le au o le kako kungu Mang Samoa ele ia masesi ele fia Mang Samoa ele sesi ele fia Mang Singa kako va ai le tina ele wa sau ai le ko kele o ngai kolisi kele au kengi nai te mai ta nai whanau temi nanga loke mai kau o kua o le sau ia le kua kange ia le sau ai i le tina aina o laka pi i whanau temi e makau kia ai a sau ai o ki kongi i e le se me mau o la ua kua lalo o ese o maingi se la ke mawhai al mea o maingi ka ngaka e alo lofa mongi i nai yalo mawhanau se tato tunu o maingi ka ngaka e alo lofa i le au ar ka kuakungu mo i ala ukana o mai ka ngaka e o mai e sacrifice i le lako kaukua mo le manuia le tunu ai ole o mai ka ngaka su e mea i kongo le au le kungu mo ia o la ua mo ia o la ua kua lalo le ngā ma loo manatu na wa tautua i le tautua ma le anganga alofa moni i se tatou tunu ai awale o mai ngā saufa e alu ngofo mai mea na ku kongarkanga kere le me kongarkanga no e do le mea ngai laku ai e kere e laku e fu e lau kanga ngai laku e kia e laku mo ia ngai laku e kia e alo ma whanau o le tunu mea leo ke whai aku ai ka ngaka sao la kou sao la kou la ngona le tūlanga lea o le ka eio fōringa ma maka ngaui ponga aivi kau kuala kungu kāka kongwanga e kaunga aku e pingi ma leia whasoa se uso ia Ron Halazo mai ia o le fionga ia naifo George Latu ia a tonu e mana ia foilona tu mawai pe tono le tu mawai pe tono le una piesa mo o ka ngaka uma ngai ko kowi ngā no kia i ese uma just let them go waila se tato tunu i le tūlanga o le atina ina o alo whanau se tato tunu i la uwa ai whea oka mo ia langa a o nge kaimiu ki kango i masuo ma kuai mea ia kukupu i kongo la pisa mo ko ke le fie whafonga ia ai ona o te pui langa nga whaalongo ai o karinga kau ia ke ua sopo sau kala ngai ku a ole mea le kupu i kongo ole la ka pisa moa whaikengi por kiki ala kwa le si fa ko ala kwa ngafi ke ya wa dunga lang kulanga ai le skau kuo mo ya ala kwa le si ken ya kuma i ke ya wo o dunga ai le ai se kau kuo nga fai le ku mo ya olo ke ngofo ma me ya ngofa no ole mea ya tako sole Malo soy for mania se uso. I'm sorry for the rugby going to Posingi, but there's no shame. Malo Takap, welcome back. Nice to see you again, my brother. Yeah. O tulangan na. Olo ke ngofo mama fo fau pe ia se kaimi ola o kango loa e makua isa saa o maku. But I don't think I will. Esiliale just keeping to myself. I tato fa moe ilana fionga i le palmia na te whaia se swinga ia awa pia fo i e iai se tulanga e au ngā siota leo vai. E au ngā siota leo vai
avea lea ma sosoani fai se suinga e tūlanga le tina e se tatou tāronga na kapi. Whaftai. Ai o la ua whaalongolongo aku ila na fionga ile palemia. Sui! Tala si mea, sui! Kiria uma e se la wadia. O la wakaria ku ngere sawa le afu, whamawaianga kako koe inga aua. E pesto uma mea uma ka. E pesto uma mea uma he mai. Ia, lau whamawai, ia oa, ia mea. E whamawai, e ngofoma, ma koe kofilanga. You know, se ke whai koe kasi ale pa ai aku. Aua, se mo meo oli, uma ma foli, uma mea ngai whai mai. Ia mea, e whamawai, e ngofoma koe kofilanga kama, e a vea kai fong. Ola kala sa oa. Pei fo ia ngau whai aku, le sa whaso mua. O le fionga ia namuna ulu. Te lelan tautua, i le tūlanga i lakapi. Ma, o ke malama le le iai. E whaisi na wagalata la maftanga masuta ma. Ai o ke le kari konginga i le kaimini ngai. Mo ia, o ke le kari konginga i le kaimini ngai. O ke maku wai o lango inga le finangalo la fionga le palmia. Kilia uma ese a. Mo ia, kilia uma ese. Awange ia ese si koe. A mai kama fo, mai kongi. Sui. Mo ia. Ila ua ia wa ai malau ia kairo ia. Sto finangalo pole a ole upumoni ia. Wale vang kau kilia uma ese la wali ia. Kilia uma ese. Wafia kau sanga ngofia oposingi ia. Oposingi ia. Sele. Lau kamo waifu. O mami. Lau kamo mami ia. Vea koi foi lau kamo mami. Oke le no pala la ngam le fai kong le yung la ka pia sa mo. E kau karaku mai ala na fionga ya tikta fo. E kau karaku mai la nga tele lan tau tua e tu sai mai fo sa fa ya onga. Au posing so e sa fai kong i ola lau kamo. Oi foi le ngo len fai ngoi. O mami, en ki lau kamo mami. Kidia uma esa. Ia, pole a fo tautua la na fionga ia whale mawaianga, ia, ele o tele, esa o tala e whai i tautua fo i na fionga ia whale mawaianga, ia na tele ko kau kua whale mawaianga, ia, ngau ka alo i lalo le a fo. O le au nanga ala na fionga ia whale mawaianga, i kako kai kofiku, ia, tele lan tautua. Ai o la ua kala. Clean everything. Kiria uma awa ko kuasa bango. Ila waya o te lango na fionga palmia kiria uma. Awole mai fa se e mai foi mai o fa mava e ka ko papali e ko aselis vai awa. O pea ngai fa e ko meari pet o mamam. Vea koi foi, ia, peto mama, vea koi foi, sele. Ia, o tūlanga wa pena, ma ngai ai o le forsanga la fionga palmia le saunoanga tūlanga o le swinga o le tina e la kapi, o wa ia, lau karasa o ama koi o fia. E kakau o aua nge i e te tauan muni ta i rana fionga palmia lan sa noanga le ngofai. Ai kaka e whaale kong o le a sui uma le yung lakpi fok. Sama rugby union. Mai do marka ko kambang. Man biang e rei mas ka ko mea mau i lea fo. Ke wila. Fea koi fo. Fea koi fo, ia. Ai pule lava la fionga palmiera na fatua fala inga ya atonu fa ya ngase leo o le fafia
So pea sa ora kama dia. Ale lo peva pe par mio. Sorry. Ora ma kwa fia poko la kiki de. Ya. Fa kwa foi. Na nai mana tuna tunga, manai ma faufaunga tātou te o mai whakasi whaale mai sto fina ngalo, tātou faufau wai, leanga o le tunu o tātou, e pule kako ke faufau me lei a walma nuia sa tātou tunu. Ai mai se lava, le la kapi, a se tātou tunu, ua makua i palasi aku i lalo, kule e, Pai vesida at Palmia. Where are we? Mo maya au ye o maya au yu pe ya la kova ai sa mo le au fanga le au ka fa. Mo nya. Ele leita maiti. Ele lei ia sungai fa ya onga ai e mala malaya le ka ko. O la uva ai nga. Ele leia na yalo whanau o se tunu benga o le kelea o la ua kana le whai aku po le a se tamo whainga alo whanau o se tunu po kai ko fiku po kai ko sulima ele mai maua sa kala whapea kaya tulou lava kaya ka maiki kaya whai a onga no i la uva ai talo whai na yalo whanau o se tunu talo fai lau sunga fai a onga matopu lenga. Pole a le mea le maa losi na e tau te tau ma fai ai au wale au arkakungu akokungu e mala malaya. Mo ya, e mala malaya. Sui, mo kaunga sui. Mo ya, o te wha malu atu il pa ia malo sa tato tunu upe fa pe o si sa tale tu langa tat ka kola ka pi but never once nga fa ye sa kala kaya awar ka ko no never e fa ye sa kala kaya fa ya onga kaya awar ku kaya kam ka al no nga okay o le leila ngonga kam fainga along fa nga o sa ka ko me ale fa kuai e malaya le awar tato tunu fai se swinga nya atono nawa e fina ngalo la fianga palmia fai se swinga ai aua nge ia se fina ngalo po se manatu stangata sa moa e sau fai mai kwa ko kaya kele langa ko kele le ka alo mal au le do se mea yo mai fai mai kala ku wa ngai kamaka alo fai mai ya kaya sui fai a onga sui lea o la uwa ai e malamalaya e la uwa ai talo fai alo whanau o se tato tunu e le lato tau ma fai e le ai se kamai kiki mangu sa moa e alu ku kongol malai ai le mawau i lo ngā kungu mo ia o le kaimi e ke ku ai kongol malai e ke kangu mo ya e ke kang e ke mafau fau lo wa kungu e ke manga o e velo uma mea uma mo lo wa kungu langa o la ngonga o le kaime ke ku konga malaya a tono fa fonga mai i la tau uma sa tau aveina le fuwa se tato tunu i le kako mangsa mo o le kaimia ke ka moa e kongo malai malo ofu. E ke kang, mo ina o kanga. E ke ka moa e ko kong for the country. E ka moa e kong mo Samoa. E le aila sesi ka mai kiki a ua o lako representinga si o kako kungu e alu kong fa pe alu eva pe alu ka fao. No. E alu e avele la kou loko a koa e kau kua le kungu. Ai la sesi ka kou whapea, whai e isa la ko mangaku whapea, e kaya. Tu lou lava pa ia man, e kaya. Kaya whai a onga kaya ka maiki. Ia o te whatu lou atu. Please, e se lo finangano. A o la kala. E mala malaya
e malamalai ia whaumai ista to whaasoa te whamalulu atu pia whapea ua si se leo po se ngangana si tō au ona i le nei fwoi vaenga o le uli o se ngangana o le tau tamali i tau whafonga whamole mole whamangalo mai se tō au ona ai lava e whaasoa atu se langona au a fwoi ia pe ka ua pele ai o la o tō whamasinonga e whai lava i ai tō whatau ai whamangalo se leo whamangalo au nana au nganga sko kalii na i tātou ta mama tina matua o le akau whaia koe whamaagia kun mea kaukalie iri o whaia ku foi iri skuskana o lau whai olu kaukalie subscribe i kako channel tātou toi wheloai po le aswa tai au wafu liva solo a kole mea waku wainga velo ku kako mea i lunga ngale whakawhi ala le ainga whakawhi ala le ainga apiu sa le avoi le holiday o sa le mea le whasa ngale pau wale le mea velo lima i lunga uma nela whakawhi ala ia e mona ola koe e ngusinga i kofe ia whisinga mano lo subscribe, like, share, subscribe kako channel. Oi, wangalo ya usol, wangalo ya ule mka upule. Ia, se tato tan noa ila sa tae ola ngaulewa, vai atua, ke malikula. Ai, like, share, subscribe kako channel. Kako whiloa ila sa tae o. Momoli te le atua lo whaanga mo outou umalawa whawhitai i la outou langolango. Ele ia se manguia ya mus man whaasoa. Pau le mea o le whawhetai. Teri makase. Le lea whamele isi arau kama. Teri makase. And selamat hari raya. Manwia tele whamana tuina o le aso o le anapongi au musalemi. Inai fui vai aso. Ya, oi fui tātou au sa mo a foi. Whapeo musalemi ia. Selamat hari raya. Selamat hari raya from Malacca, Malaysia. Mus malfasoa. Like, share, subscribe. Bye bye. Alofa te rea tu mo o tau. Malawa. Fa soifua.